Chwng kwnwi ek bosor hamjak laikha. Nai Durga Puja ni dino ang ani bwrwino twi phaikha. Twi phaima pore 3 mas hachwk khuchi khe tonglaikha. Kainani bagwi kok rok salaikha. Aphuru kheno ani bwrwino jobordos talang thaka. Hinkhe talang thangmani ulo kheno kok rok ang ma saliya, 2 mas 3 mas tongkha. Kok rok ma saya. Sikla sikli jora jotono janija bwkhani hamjakma borok bai logi baksa gana khlai tongna muchungo. But chwng je chajakma hamjakma borokno nukhungni okra borok buma bupha takhuk bukhuk chajakya gosiya wngwi bwkhani borok bai ma kakla khe abo teibo bwkha dukhu kosto mano. Mane family problem wngwi ma kakla khe belai bwkha dukhu kosto manango a kokno sama se. Khoroksa takhuk chwngno saka bwrwi khoroksano hamjagwi nogo twlangmani 3 month eba 3 mas wngkha. A jora nukhungni okra borok kok salai chwngno kaijakna kokrok rwui joto salai paikha. Phiyaba tabuk hinkhai bwrwini family o chwlano chajakya wngwi borni bwsajwk bwrwino swkagwi nogo twlangkha hwnwi sai kapkha o takhuk. Abagwi phaidi chwng tini o takhukni kokno kaham khe khwnai sai manlaini joto bisingni kok kaijakna jora tangwi bwrwi bai swkak twlangjakha a kokrokno. So, Secret Library channel o party jora kaham khe naidi joto buji manai. Swkang sinimung sanai chwngno story hornai chwlani mung Onil Debbarma kami Khowai. Bini hamjakma bwrwini mung Riya Debbarma. Puila swkang bwrwi buini aro chwlani number manwi bwrwino swkang o chwlano call khaikha. Abo haikhe khoroknwi puila jora dol wngwi daily kok salaimang twrwk twrwk bwkha manwi hamjak tongkha. A sal jora wngkha 2023 bisini Saraswati puja gana. Kha baksa khoroknwi bujilai phone tei simi hamjak tongmani lai thangjak 2023 bisini Durga Puja phuru khe bwrwi o chwlano phaina phaidi hwnwi bar bar sama bagwi chwla o bwrwino thangwi naharkha bini nogo. Tei a sal jorani simi bwrwi o chwlani nogo tongmani 3 month eba 3 mas thang tongwi kha. Aphuru rogo chwlani parents tei bwrwini parents phone tei ekdom kaham khe kok salai tongmani plus khungni nukhungni okra borok bwskango malaiwi chwla bai bwrwino kaina hwnwi kokbo salaikha. Sudu aswk simiya rang bo 40,000 rina hwnwi gosikha bwrwini buma bupha a puila jorao. Phiyaba amswk khe nukhungni okra borok joto kok salai gosilai 3 mas tongma ulo tabuk hinkhe bwrwini bibi song a chwlani nogo direct thangwi o bwrwino voter ID swnamna bagwi plus bwrwini 18 eba 18 bosor boyos wngyakho hwnwi nokni bibi song nogo twlang thangkha. Tei bwrwino nogo twlangna swkang bwrwini bibi song a chwlano kok kaham sai kwlango, "Nwng ta uanadi, nwng baino chwng kainai kisa khalogwi jora nasingdi, voter ID swnamba kheno nini aro rihornai," hwnwi bwrwini bibi song kok kaham sai twlang thangkha o bwrwino. A bagwi yang chwla saltamya salpuriya o bwrwino nasingma 3 mas jora lakha. Phiyaba o bwrwi tabuk phano chwlani aro kiphilwi thangliya, na call na message mungsabo khailiya. Jodi ayang chwla muitu manwi call khaibo bwrwi tei bini bibi song call cut khlai number se block khai ignore khlai tongbaikha. Aboni dartwi ayang chwla tabuk belaino bwkha kosto dukhu nangjagwi pokmaya wngma bai o video ni bwkhaktwi bwkhani kok sai phirogwi phaidi hwnwi kok kwcharkha bwrwino. O takhukni joto kok khnama ulo paithago chwng abono sanai, tabukni o jora sikla sikli hamjagwi nogo twlangma bai simi wngya, abo thikno chwla bai bwrwi chajagwi tongphano nukhungni okra borok le bisingni kok saimaya borok chajakya wngwi thango paithago hwnkhai. A bagwi hamjagwi nogo twlangna swkang je wngmani swkang puilano nogo kaham hamya kubui kok saui twlangkheno chanai. Tangwi hinba puila sikla sikli hamjagwi logi baksa tonglai ulo okra borok bai swkakjagwi je swkakjaknai borok belaino bwkha kosto teibo dukhu mano. Tei nukhungni okra borok bo janija bwsano puilani simi naikolwi tongkhe belai kheno chanai, derai pai hamya chaya salaimarok belai kheno chaya. So ani dara baidol tei mwnaisong nai naidi o takhukni khani kokno. Chwng kwnwi ek bosor hamjak laikha. Nai Durga Puja ni dino ang ani bwrwino twi phaikha. Twi phaima pore 3 mas hachwk khuchi khe tonglaikha. A pore ani bwrwini buma bupha song phaikha. Phaima pore salaikha ani ma babu song bai. Kainani bagwi kok rok salaikha. Hinkhe hothat koriya bai song phaitharikha phone phan khaiyaui ani nogo. Ar pore saka ani bwrwi swngkha, "Norok tamo bai atkaisa phone phan khaiyaui phai?" Hinkhe saka bai song, "Mwnai, I card khaina bagwi se nono talangnani phaio." Ani bwrwi mo hai saka, "Tamo ani chwlano talangya da, ano simi da talangnai?" "Mwnai, nini chwlano khe talangna nangya, I card swlamna hwnkhe nono simi talang khaina wngo." Aphuru kheno ani bwrwino jobordos talang thaka. Hinkhe talang thangmani ulo kheno kokrok ang ma saliya, 2 mas 3 mas tongkha, kokrok ma saya, bini recharge bo kwrwi. Hinkhe ba ani bwrwino nukha, status rimarok nukha, chwla bai ta. Tabuk rok hinkhe nuk tongo hinkhe ba. Ang hai phano ang dukhu nangkha tabuk hinkhe.